Peb tuaj lawv lub Hmoob tournament na, nyob pem lub zos xyov hu cas li. Lawv play ball no. Koj tsis qhia kuv tias koj nyob pem, kuv xav koj nyob puag tom no kuv thiaj kom koj los nqa, kuv twb pais qhov no pem. Lub zos no hu li cas? Kingston? Kingston? Oh, Cottage Grove or whatever? I don't know. Ces lawv nthe pom King no peb nthe. Paub lawm, lawv tias Hmoob tournament no ces kuv cia li tournament thaj no. Tsam no ces no kuv saib koj tau es tsis ntub tas. Kuv tsis hnav ces koj hnav. Ntse, ib leeg nej play thaj twg os, yog kuv tseem los hauv nyom no no lawm thiab os. Kuv saib koj tau zoo nkauj tiag tiag, no txias tiag tiag. Ces wb yuav mus ncig tab laj pem no. Tab laj tsav ntau kawg thiab os. No tias tab laj khoom noj xwb na as. Lawv khoom noj nkaus los tsis yog. Koj ib tes nyob rab teb twg? Ib tes nyob rab teb twg? Ntse tus boyfriend tuaj thiab, Ntxoog tus friend tuaj thiab na, yog nyob rab teb rab ntug twg li os. Ntse los qhov twg ntse ho pawv qhov twg thiab na.